Jani pemilihan ya. Pas 27 November jani ba ci kalah. Bisa aja, no. Tahun lalu saya kalah, tetapi hari ini saya menang, bisa menghibur semeton di Bangko. Teori sederhana. Kéngkén carané? Ngamah bedikin, meju kerengin. Wéh, né paling sakti né. Oh, Mangku André dupa bal tetelu. Zaman Kali Yuga. Kali Yuga. Karena seorang ibu juga terjadi masalah. Contohnya? Ibu itu adalah tanah. Tanah. Mileh tanah makapling-kapling, metutup dengan perumahan gitu. Ini liunan yang mau ke kremasi, jadi semua sing ada fungsiné. Orin nu ibi cang taén ke sétra mabanten. Orin Sang Hyang Buta Kala dengan Buta Kali di sétra makelo melengok kéné. Kok melengok? Nyén kadén makan, buka kremasi, unyu. Aduh, ya, kamu hanya kéto aja, Gong, nah. Roh, kayak jek telah aja, ulang-ulang kayak ini, Gong. Ya, kayak tiba yang lagai apa, penyanjek kayak orang-orang ngigel, nah. Aduh, pang payu kayak main cicilan, bijak stres kayak ini. Sing bani cang ngigel, Ci. Ada gitu. Anu, lakar panggungé lén. Apa kadang ci lakarné jaja uli? Adi cerdik spring bed ngigel. Nah. Né lakar panggungé bahan jalanané bedangin. Apa? Ané jebol ugané. Ci macam ini gitu. Di dauh panggung, wes, tukang amanang parkir tuh. Oh, pasang gedé. Liwat kemalu basangé nyén, serempet basangé. Ah. Kenapa di Tista ngidang ngenteg linggih? Kenapa? Karena ada belita meni mudang barak tuh. Oh, gitu. Nak nangun yadnya. Oh, nak nangun yadnya. Nangun. Eh, seken apa? Sing, sing, né kan alih ané agak tegeh-tegeh né. Anggap kan majalan di punduk di bedangin né. Hanya di garis né kan cang ngidang majalan. Makanya bersyukur nak jinang ngigel dini di Tista langsung muka ruko semetone. Cang padahal uling minggu beliwat bin nyetop muruk ngerejang. Cang berpikir, kok cang sing alih-alih gitu benar. Eh, nak duni Bapak Ian gitu. Nggih. Ada pegawai désa Pak Ian. Oh. Nak kanggoan gitu di rencanané nak sing ngalih bondrés. Mbok apa ngranang kadi bu ngalih bondrés. Oh, nak dana sing ada tuh kéngkénan memang dana pragina nih. Perlu sih. Akhirnya payu ngalih bondrés berkat Ida Batara mapica kerayuan, kesegaran dan rezeki untuk masyarakat. Makanya cang bongorin san. Kéné cang yo. Iya. Pelih tuh Pak Ian, tawang Pak Ian nyén ngranang payu bondrésé. Nyén ngranang. Ugen minggu lalu cang meli nasi dauh. Sok mén Juli, eh. Jam 5 liwat mai sembahyang cang belat kaja. Tapi yén, oh gitu. Duh, Betara. Ida Betara ngedek lili, kadén ngundang bondrés. Masaut Ida. Nggih. I Sengap né kalah tuh alih. Cang suud pemilihan, cang makan dauhné makan sing ngidang. Adi sih. Jeg mabrata luwai Pak Brata ngayahin. Tapi hebat. Hebat ini semeton di Tista tuh paling hebat. Maksudnya? Nyidang ngundang bondrés, kudang montor liwat. Dini kan bocah sing lah jalan alternatif, cén kadén stop. Makanya pidan cang nak pilih sing kemo kenang jalan. Nah, artinya semeton dini nak ba onyo milih ci. Sing, dini onyo milih ci hebat, jumah kan sing onyo milih cang. Nah, dini milih cang, sing lengeh yang mau dini, jumah kan cang sing pilih. Aduh. Cang bepikir Sengap dadi wakil bupati nagih. Tapi hebat ci, Ngap. Nggih. Ci joh uling pedalaman, ci kan uling, ci kan ané ngelah Agatha kan ci. Maksudnya? Agatha né jadi top tuh ci né ngelah sebenarnya. Masa? Wah, ci sing nawang. Apa tuh? Agatha. Agatha. Anak gaul Tangun Titi kan ci sebenarnya. Sing Agatha tuh anak gaul Tangun Titi. Apa? Anak gagal Tangun Titi. Sing. Yang penting Kadék Gagah sampun mapunia 300.000. Mangku Yuliani sampun tata. Mangku Yuliani sampun mapunia tang kerat. Nggih. Gusti Srika 300.000. Agus Juni Budana 400. Tenyen lah. Ning ngaé panggung kadén ci yang mau iraga ngigel. Mau kena. Mula kal mabalih dana punia. Mangku Surasmini angsa. Ané paling keren nih. Ané cén. Nih ibu menya bondres Pak Adelia 10 juta. Wah, hebat. Wah, nih ané paling sakti nih. Oh, Mangku, Ané cén. Mangku Andre dupa bal tetelu. Tuh. Cén, Ngap. Dupa telu bal, tuh. Kadén sepak bola karya jak Mangku Andre ini adi bal aturang. Wéh, ci maca sing bisa. Tuh, jero Mangku Andre. Tuh, dangin pangkung, dupa, telu bal. Sing dupa ajak bal telu. Sing. Dupa telung bal. Oh. Sing dupa ngajak bal telu jeneng. Oke, tuh. Cang berpikir sebenarnya uling duni. Ané cén. Onyo tolih cang adan adi sing misi Nyoman Ardika. Bo gagal apa sebenarnya. Makanya cang mai bayah nama sini gitu. Nah, ngayah. Hah? Ngayah. Wah. Eh, kuda cang lah nyama dini di dista. Juari ci, pidan ugan ci dadi calon wakil bupati, cang bareng nukung ci, nak taén nagih pipis. Nying lah nyama dini liu. Cang. Kan ci kan nak ngayah dong udiang cang aja ci. Nak kangguan nyén kéto sesari nak perema samas. Liu to. Samas, Ngap. Samas. Sing. Samas. Sama sekali sing ada orto apa nih, no? Inggih, Om Santi, Santi, Santi. Mulih, mulih. Tadi semua. Nyén bin cang abang dupa jak bal nyén cang makan. Tapi hebat nyaman cang di karya memungkah lan ngenteg linggih Kayangan Ulu Banjar Adat Dauh Pangkung. Oh. Kéto nak ngadan gumi bilang. Gumi ini mula tenget dini. Yén pidan dangin, dangin pangkung. Bener. Dauh Pangkung. Bener. Begitu dajané Banjar Carik. Banjar Carik. Oh. Gumi ini tista mula. Ané ngorang tenget tuh. Cang. Di tongos mapayas jak di panggung tenget gumi. Tenget. Misi aksara ong. Ong. Ongkep. Yén nganti 2 jam cang ngigel dini mani sona bisa berak cang mulih. Ji luung. Adi luung. Nak begitu mémén cuma besan jacang. Nyén? Mémén ci ya. Nyén orang ci mémé? Ané ngaénang cang taluh ceplok jumah ci to. Mémé? Menyén to. Bunda. Ané madagang nasi bejek to bunda. Pada. To nanang ci to ané. Ané cén nanang. Ané kerauhan busan to. Sing nanang. Apa to? Ayah. Mula demen kerauhan ya. Adi gitu. Cang busan kapuk ija nang gitu. Nyén alih nyén gitu. Eh, stroke dulu ya. Terus. Nah, ini cing. Tapi seken nih, nih karya nih paling spektakuler. Adi gitu. Mun jani ngalih bondres, bukan tuh kayang nih hiburan tari-tarian. Tari-tari. Wih, lengkap. Penonton hebat-hebat masih. Hebat. Bukan hanya warga Tista. Nggih. Uling Selat. Selat Karangasem. Selat Jalan, no. Tuh nak pang man mabalih tuh. Makanya mau kelompok-kelompok ngoyong. Maksud ci? Yén soroh pemangku, mapundo ya pemangku satuannya apa? Apa? Pras, Lis, Suci, Daksina, monto. Oh, yén mangku. Pemangku aja serati monto satuannya. Oh, gitu. Yén ABG ABG nek cenik-cenik kita ngoto lén satuannya. Apa? Bah, seputaran HP, mainan. Mainan. Au yén suba anak SMA, lén ngotoné, Ben. Satuannya kayak gaul satuan. Maksud ci? Eh, di mana ke sekolah? Aku nggak dapat sekolah di sana, nok, Ci. Kleng, nok, Ci. Males aku, Ci. Kemarin hujan, aku nggak bisa lewat ke mana-mana, anjir. Apa? kéto. Iya, belabar to. Eh, banjir to, Non. Yén ané umur 30, lén satuané. Iya, umur 30. Ija ngantén. Bo megaé. Saja. Ketemu jak umur 30, kéto satuané. Iya, umur 50 sampai 60. Oh, ané umur 50, lén satuané. Kéngkén? Kuda ba panak. Oh, yén ané umur 60, lén. Kéngkén? Kuda gén timpalé nu idup. Man yén umur 80? 80, lén bé satuané. Kéngkén? Kuda ba gula jani. Asam uraté kuda. Yén nganti umur 95 sampai 100 yén ke pura kéné kéngkén, Ngap? Sing mungkin ke pura. Adi sing. Jumah saling tolih jak kedua kéné. Adi kéto? Nak bo samur, cingén, kéto bo. Pikun to. Makanya yén jani kan luar biasa. Ané ngranang luar biasa. Wih, hebat mula dini nyidang. Diapin bedik ajak kakak né. Ajak kuda ini? Ajak 100. Ajak kuda nih ke 70. 80. Ajak 80. Kuda, Bu? Hah? 184. Nah, ini 100 sih. Ajak 84. Oh, ajak 84. Nyidang makarya kéné kan hebat, cang jumah ajak 300 nyidang makarya. Kuda kakané? Ajak 320. 320 berarti yén kali dua, kali tiga berarti hampir 900, 1000 berarti suara jumah ci. Oh, bo ngemaang kebaya 800 juga nih. Kuda ngemaang kebaya? 800 kebaya serati, sekaa truna, PKK, pemangku. 800? 800 ngedumang kebaya. Men kuda man suara? 15. Jumah cang di Banjarwani cang ba nurdur tangkahé. Nggih. Jani gantin ngelah nyama wakil bupati, survei ci naik, lagu ci viral. Nggih. Ané pidan niki né to gending. Yén pidan, jani ba melén pidan kéné kéné. Semut, semut. Pidan to. Pidan yén jani lén. Semut, semut. To di. Kija lakun mulih, jani buung, sengap dadi wakil bupati. Masaut nak uling Jembrana to. Eh, Mister Ryan to. Ah, Mister Ryan. Beli Komang sengap. Suudan beli berjuang, jani beli kalah, bin limang tiban pasti kalah. Menyalawi. Sing to ngejang stres. Ané ngé stres. Gendingan Gung Tut Rai to. Ané kéngkén? Langsung ancok-ancok. Beli sing nyidang sirep kéto. Ketelun cang sing bules-bules. Tapi liu ci kalah, Ngap. Oh, lumayan ya. Pipis liu lah. Telah sekitar 14. 14.000. 14 miliar. Aku bungut ci 14.000. Liu to pis monto. Makanya jani kalau ngadep tanah rencananya nyak meli dini di rumah di Tista. Oh, dini nak liu, nak liu-liu lah pipis coba takoné. Sugih-sugih dini. Oh. Oh, kesian. Ci kuda apa ara? Di perara, di rumah atau di pinggir jalan, termasuk di bedik ke tengah, di mobil biasa. Di duang asa ada cang. Oh, mudah. 2 hektar to. 2 hektar? 2 hektar. Beli liu sing lapis. Nah, yén ada nak nyama di Tista nyak meli, pang baji 15 perara. 15. 15 bo lengkap misi to. Serius? Oh, punyan nyo misi 14, punyan biu misi duang asa, pemuun, merajapati, bo lengkap misi to. Oh, tanah apa to? Semua. Adi adep ci seman ci. Mun, mas liu namping semua jani bo nyama lebih ke kremasi to. Maksudnya? Jani liunan nyama ke kremasi, jani semua sing ada fungsiné. Orin nu ibi cang taén ke setra mabanten. Orin Sang Hyang Buta Kala dengan Buta Kali di setra makelo melengok kéné. Kok melengok? Nyén kadén makan, buka kremasi nyo. Orin di Betara di Merajapati bo sing ada gaé. Pang, kelimpang. Nah, zamané suba maju to. Do orang kremasi. Jani tolih jumah ci jak jumah cang joh berbeda. Bedané? Yén odalan cara jumah ci, yén ke pura ngaba gebogan, ngaba sayut, apa isiné? Yé, pala bungkah, pala gantung, pala lambat, pala sari. Apa to modél? Pala bungkah, soroh umbi-umbian. Makanya beténé séla jangéné. Ané mau bungkah-bungkah. Oh, gitu. Oh. Mula nasi. Begitu pala rambat. Pala rambaté? Soroh ané mabun-bun. Contoh? Timun jangéné. Ah, pala gantung? Pala gantung, soroh buah ané magantung-gantung. Contohné? Ada buah gedang, ada buah sentul, ada buah apel, magenep, duurné malah pala sari. Apa? Canang sari. Misi bunga-bunga. Jumah ciné. Jumah cang ba soléh jani. Iya, jani kéngkén. Pala bungkah, pala gantung bilang misi kadang-kadang bedik duurné pot isin. Ada gitu. Pas bungah kadéna resepsi betara né. Mén jani sayurné apa isin ba uling betén jani? Uling betén lén, Pocari Sweat. Bedurné? Bedurné larutan. Bedur larutané? Yakult. Bedur Yakulté? Oreo mererot. Bedur Oreo? Pop Mie. Yén pidan kan lén mantrané. Kéngkén. Om patrem puspem toyem gandem satem lengkap soloh ané bunga, ané mabuah, ané mentik gitu. Yén jani? Sing nganggo mantra. Apa anggon? Om patrem, cén mapatrem, sing ada mapatrem né dondonan sing misi balem, cén buah-buahan. Gandem cén umbi-umbian, wadah lén mantrané se mangko. Oh, masa sondeng. Yang penting semaluné misi om. Oké, yén betén Pocari, kéngkén ngantar bahan Pocari. Om, misi kleneng. Jangan, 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 jangan. Oh, lengkap keyboardnya. Coba, kleneng misi. Ya, angklung misi. Coba, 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 coba. Angklung, angklung. Hebat kan keyboard cino. Hebat keyboardnya. Coba angklungnya. Nah, coba, coba. Ih, sajan. Coba rindik, rindik, rindik. Oh, cek lengkap keyboard sih, Bu. Nah, coba, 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 coba. Rindik, rindik. Hebat kan keyboard sih, Ngap. Pemirsa sareng sami, saya kiri-kiri, ring frekuensi di jam ini, lengkap. Coba beleganjur, beleganjur. Yén munyin buron, misi munyin buron. Apa kén isin keyboard sih? Beleganjur coba, beleganjur coba. Tinjak ké bungut baunya. Lén buajak ké bau main, lén paling ibu bini. Coba, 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 alih, alih. Ini coba, coba, coba. Hebat gitu. Coba kleneng, kleneng, kleneng. Kleneng, kleneng, kleneng. Coba, coba. Nah, coba, coba, alih, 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 kleneng. Bin puan di kuningné ada kija. Mulai ja pada ngusak kleneng jumah kok. Lengkap itu. Oh, lengkap. Hebat kang keyboard cino. Hebat nak buat mati nih. Kang keyboard nih. Dan mati tolih nak kulit selem latik tuh. Buat mati. Hau? Sing cocokin jak banjar jumah jelema jelek je pirak pikasnya jumah. Mandi je abenan. Abo ke kremasi. Hau? Malu lah keluarganya kan mayah dikremasi 32. Saja. Mara mayah 15. Bodah gitu. Anggeh bin 17. Oh. Pas hari H kan mau metunyel. Bener. Sing bayah, makanya mara puun tengah uli hanga masih. Akhirnya hidup bin. Makanya tuh jero kelar sanga puun sipak lebeng sipak tuh. Dah ada kedang itu. Dalem yo. Ini angkat nu hidup. Nah, angkat masih. Makanya jumah tuh sing anggon kleneng. Sing anggon. Dupo kan mangko. Om pakulun paduka Betara manusa nira para kelawan sira yang Betara hangaturaken gebogan. Oh, gebogan. Gebogan, bener. Wah, ini buan lén bumungah, bener. Bener, bener. Menawa pakulun paduka Betara kekirangan yon tubuh. Niki wusana Pocari Sweat. Pocari Sweat sebetulnya. Oh, pasti hilang yon tubuh. Wah, ning pakulun paduka Betara mengalami kronis panas dalam, bibir sariawan dan pecah-pecah. Ana Pocari Sweat lan larutan. Iki hana Yakult, susu fermentasi kelas tinggi. Jangan lupa minum dua kali sehari. Ana Oreo, diputer, dijilat, terus dicelupin. Niki ring luhur nia katuraken sega nanten wénten sega kagentos antuk Pop Mie. Langsung kerauhan mangku istri. Kerauhan? Oh. Napi kirang, napi kirang? Aduh, kali cang uli di Blumbang tuh, tuh. Kurang cang, aduh. Jenik, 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 jenik. Punapi, punapi. Nyén ngaturang Pop Mie nyén. Murahan tiang, tiang, gitu, niki pamedek. Aduh, dadi kéto, Betara Dama Ida né dadi kéto ngaturang Pop Mie. Iya hanget sing misi. Kujang nira nyeduh gitu. Langsung ané kerauhan seduh cang mesti hanget. Tapi zaman mula kéto kerauhan liu ada macam nih. Oh. Beliau. Sajan. Dia jalan ngorang jumah sini di Dangun Titi, jumah cari Banjarwani, kerauhan liu macam nih. Kerauhan engkén. Satu, kerauhan sadar kamera. Engkén modelnya. Makena sih sebenarnya kerauhan mar videoin kén timpalnya. Ada kerauhan paling ngalih. Paling ngalih mémé. Oh. Bikin model. Masalah Ida Betara langsung kawan. Ibu, ibu. Orahin kén pisakan. Ibu sing ada. Bapak. Bapak takon. Oh, gitu ada kerauhan? Ada kerauhan inget nyemak sandal. Masa? Bo kerauhan. Mundur, Ben. Tadi mundur. Sandalé. Sandal. Sandalé keles. Yo macang ada kerauhan sing pegat-pegat. Aduh, ngeling, aduh. Kerauhan apa? Aduh, nak ya uli tunian kan bom ngoyong di belakang. Aduh, punapi, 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 ternyata batisné jek-jek ajak simpang. Tapi mula jelema brengsek sebenarnya. Di brengsek. Dia jangan orang ci, kurenan ci jelema brengsek. Apa gaé jubah ci bubar ben kén kurenan ci tu? Busan bin dan sangkepang jak désa. Kurenan ci né? Oh, sanggul nak tunjel. Iya. Ajan beliang cang HP kan. Bukan nenen kan beliang HP Pro Max 14 tuh. Ji kuda? Ji, nah, ji, sing jemal sam 17.800 lah. 17 juta. 17 juta beliang HP, nduk kadén ci. Mahal tuh. Ke peken Keramitan beli canang ji 10 matawahan bangké. Weh, kéné beli mana? Hai guys, kita lagi ngayah guys, uling jam 2 metiktokan. Borin ajak kondangan, HP misi tas ini. Misi tas menggantung merek nih M. Apa tuh? Mall ji. Mall tuh. Begitu misi HP. Misi HP. HP kan besik di mulih nih tawang isine. Apa? Genep kacang. Jajo penuh. Gudip liman kurenan situ. Makanya cuma ada sing bani sing nyakan. Ada gitu. Nak bungut kurenan cangé jeg cara bébék bener. Apa aja tepuk sol, sol, sol. Borin aja beli lawar, beli nasi semén Juliet. Hah? Eh, jangan, Bu, jangan. Eh, coba balikin gorengan teh, jemak gorengan besik. Ati teh jangan apa sing akhirnya dua kali lipat ngamah. Pén cang lek ngajak kurenan kéto. Ceraian cek kurenan ci engkén ya. Hah? Ceraian. Bungut. Ngujang kurenan kéto ubuh-ubuh ci tuh ngamah sing cek cara kucek. Cang sing bani nyerayang. Ih, perlu cang nguliang kurenan ci né. Duh. Adi duh. Cang nyentana kemo. Macam-macam kurenan cang nurin nunyel sanggul mara. Adi bisa. Boleh sambilan live TikTok. Au. Sing ngai pembatasan usia. Man? Kan sing dadi dupa, sing dadi api. Asap sing dadi. Sing dadi. Bener. Né lima tengawan ngisi dupa. Lima tengepot kéné live. Ah, halo guys, kita lagi memendak, mendak Betara Tedun. Bener. Eh, kén. Mana terus? Iya. Sing beno te dupané dija. Dija. Sanggul timpalné bekucak dupa. Borin mekudus nasi timpalné. Langsung bendésa mulih pas ngap. Ajak apa kurenan nganginang mau kéto. Ke Denpasar. Sing ke Bangli. Kemudian. Ucap orang nak apa aja gaé bubar, koné ngerejang samrak. Budi ngoceh berita tuh. Wah, nak ngerejang di balai banjar kéné pengerejang nak ujan, kan kawang balai banjar yang beten, Bang. Persis cara balai banjar tuh. Misi pelangkiran. Si pelangkiran jadi itu bos seduri nak latihan sing ten seduri begini-gini. Boleh potongan cerendut moda kisa. Mau pupur, mau pupur tawang uli jam kuda. Jam kuda. Uling jam 5 semengan mau pupur. Ngigel jam 4. Wih, tapi kedas jadi kurenan ci. Apa kedas senter aja tengah anyut pupurnya. Mepel-pelan di bohong nih. Borin cek labah bohong nih misi gat-gat. Kéné bengigel, oh, cek iraga bengong nepukin kiri-kiri kiri di tembok gitu benempel. Beten pelangkiran. Bener. Men mesanggul misi bunga emas. Tuh buyak koprek koprek koprek. Sing tawang pelangkiran misi tap. Misi tabuan. Si tabuan pelangkiran samrak tabuannya kayak ngerejang sama. Borin mangku besil bibihnya. Sama sama cetot kada kacau tabuan. Cara geruda mangku jang. Tapi mula gumin ci mula hebat-hebat gumin. Aduh. Cang sing ngerti nih. Cang konden sut nyaduk jak sengap adi ci pesu. Ci bo konden peragat satuan cang ci pesu suba. Nih nih, don sembarangan orang bang mengatasi ini. Adi gitu. Dokter Nyoman Sunarya bang mengatasi ini. Mara nyidang ya. Nak ya gelem nih. Mara sut labo tolih entut nih. Saja labo. Saja pipis tinggal barang jak sik ngigel nang. Maksudnya? Sing man pipis nih. Man. Tenang kan man. Ci la, ci mapun tur ci nyul. Ya labo ibi kula liwat tomplok kaing-kaing iya ladlung metatu. Kalah aspal. Adi kéngkén, kéngkén satuan. Duh, duh, pahit dia nak, boleh nak pejalannya ciri cicing majunan plastik, pahit sih. Si megarotan jet nak itu. Dija ci labuh? Di kapal. Kalah aspal, Bu. Kéngkén aspal. Mati aspal. Mati kéngkén? Kan tabrak ulung cang mati aspal. Mati kéngkén? Mati melaib sing ya. Mun batis dia? Tatu. Lemu stres. Ngin. Ci, Bu. Ngawak-ngawak ngomong stres. Aku mau pecat di Ubud megaé kéto, Bu. Aku motor, wah, wah. Ambil minum, borin tuh minum-minum kan borin kena minum, minumlah di tempat yang benar, jangan minum di sembarang tempat. Ngaba motor bisa membahayakan pengguna jalan yang lain kan. Oh, borin mau pecat gitu. Pecat. Yang mau mereren minum. Oh, maksud cia bos suud. Ah, sing. Tuh, bu, nak mereren tuh, atin suud, yang cara cang, bu, sing nu minum mereren, suud. Sing sal cang kita minum mereren, bu. Adi mereren? Pang lebih yang nak minum. Nah, stres tuh ya, jak ngotot. Cia jak dua, cis cere bikul ngajak céléng gitu. Ci seken mau pecat. Sing cang mapecat, bosé pecat mara dono. Dija bidan ci magaé? Di Ubud. Oh, di Ubud bidan. Di setoran. Oh, ngurus-ngurus tiket tuh. Ngurus tiket. Sing. Di setoran tuh kan nak ngurus tiket harus nyetor moné. Belok saja. Tongos makan tuh. Restoran. Nah, cak, nem, cang nemin. Restoran dija? Di Ubud, di Pepek Bengil. Di restoran apa? Pepek Bengil. Bébék Bengil. Tuh, Bo. Ah, yang di Bébék Bengil tugas sing ujang. Muput-muput bulan pepek. Eh, dija ci ngigel ada alit-alit di ajeng pura? Dijané pelih. Mutbut-mutbut bulun bébék. Cang kén mémén cang Jawa kéweh sajan ngomong bébék sing bisa. Oh, tuh bisa? Contoh tuh kén besik. Men jani mau pecat ci ditu, dija ci magaé? Kang Wang ngalih-alih kéweh di bank. Woi, di bank ya? Waduh. Omong. Tawang otak amoné magaé di bank. Ci tamat apa, Ci? S3. Ih, kalah aku ngap. Cang sarjana ekonomi S1. Ci S2. Ci, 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 ci. Kalau harus belah kemur. Nah, sing kéngkén suara cang hilang daripada ci sing maan suara tuh. Nyén sing maan suara? Sengap. Astungkara ngap. Adi astungkara? Turut kéné tuh. Prihatin tuh. Sangsot cang ngunut. Sombong orang S3 ngomong prihatin kan astungkara. Sajan ditu pidan masuk di kuliah di Ramadewa. Di Ramadewa dija? Di Tanjung Bungkak. Warmadewa. Jurusané? Unud. Sing seken ci S3 ci bedoktor nih. Hah? Hebat tuh. Iraga mara S2. Yén bidan ci S2 dija masuk? Masuk di IHDN. Oh iya. Oh, yén ci bidan S1 ja masuk. S1 cang di Jawa, ngap di Solo. Ah, di ngecang sing di Solo. Ih, serius? Solo dija? Di FISIP. FISIP. Fakultas Ilmu Santet, Ilmu Pelet. Ci di ngecang bidan masuk di Universitas Tanah Becek koné. Kadén ci ja cang masuk ditu. Men ci, oh, S3 itu kan doktor. Apa dan gitu? Satu, nah, S2 magister, S3 doktor. Ocang sing gitu. Maksudnya S3 tuh? SD, SMP, suud. Eh, yén nganti. Aing ngajak cicing sing masuk. Sing maksudnya S3 tuh nak doktor, ci S3 tuh SD, SMP, suud, tuh sing dok sekolah ada nungkak. Ngomong megaé, dija megaé? Di bank. Sing percaya. Sing mungkin adi ada nak sing tamat ngidang megaé di bank. Wah, yén bisa nganti sing tamat megaé di bank berarti ngelah orang dalam cia. Sing, sing orang pusat. Kadang ci kayangan tiga bank, ah. Eh, maksud sengapé kayangan dalam tuh ci ngelah paman ditu. Sing, Pak De. Cang bingung benci. Maksud sengap. Pak Dé jak Pak Man to patuh. Leneng. Pak Dé itu lahir nomor 2, Pak Man nomor 3. Patuh nomor 4, cicing. Cing sing. Oh, berarti ngelah alem termasuk di bagian apa, Man, cleaning service? Sing. Yén sing tamat nih, sing cleaning service paling tukang parkir. Biasanya cleaning service paling gedé tuh, tukang parkir tuh. Pusing tuh. Oh. Dia akunting. Hah? Dia akunting? Tamat SMP, Man tugas di akunting, ngurus apa? Berangkas. Wih, hebat. Iya. Serius nih? Serius, bani sing naik. Di bank dija ci megaéné? Di Bank Sinar? Wah, sing, bank bos gedé tuh. BRI. Sing, sing. Di BPD. Sing. BCA. Sing. Gedé nu bank né cenik. BPR, BPR. Bank Perkebunan Rakyat, BPR. Sing, sing. Men di bank dija? Bangunan. Men mara koné bagian akunting. Ewa. Apa tuh akunting? Angkutan dan tinting-tinting. Men berangkasé? Barang bekas. Eh, pemulung ci adané to. Ci ngelek-lekin ati kan ci. Seken nih banci naé. Matur, nah, ini yang ci pang bisa matur, pang lu kediang majalan, Yun, Yun. Ini Ratu Betara ci, ci nak ubuh ci, ci sing mémé bapa ci. Tapi dia ngelah bapa ba mati. Ih, patuh. Ba mati bapa masih. Ih, cek adi iya takonin cang. Ci jelema lenga cang, bapan cang ba mati, bapan pemain keyboard ba mati. Iya, gén kondén mati bapané, matiang bapamu. Mama matiang bapa pang patuh, jak bapak sing lah bapa. Eh, nu bapa idup, nu. Nu. Minjep beliang Bodrék, jangin Sprite. Begitu celepang puradan umbat padi to. Oh, Bang, matiang apa? Sing, pang sing terus kéné kan nyén alih ci mai, pang sing kéto. Ci sing nawang. Dan nepuk bapan ya. Engkén. Muspa ka sanggah di jalan ngenah. Adi bisa. Nak setruk sibak to. Mun sanggah ka kaja kangin. Ah, bener. Né setruk kebot kéné majalan. Ija muspa malu kejep di jalan ngenah. Sing to ngranang. Kenapa nanang cang meken muspa di jalan ngenah? Kenapa? Ba sembahyang di sanggah sing nyidang. Adi sing nyidang. Ibah sanggah cang itu. Sengap majanji. Tapi bapan ci bas wanén to. Kéngkén? Muspa di sanggah Betara wancem. Betara nagih jagur. Wah. Sajan kéné muspa di sanggah. Eh, lima nih batul ya. Eh, daripada ya nyagur Betara, ci matiang bapaé. Ajan cang setuju. Bapan ci ba mati kan? Bapan cang tahun 2009 mati. Bapan cang. Bapan dia tahun 2012. Bapan cang tahun 2025 tahun. Hah? Tahun kuda sebenarnya? 2025 tahun. 2025 tahun yang lalu. Oh. Ba mati kan? Ba mati kan musim hujan, jadi ges ibi jak puan dlong cangé bet tanem cang dok yang kejani sing mentik-mentik, Bu. Nyén tanem ci? Bapan cang. Eh, kadén ci cara nyuh mapucil, Not. Nak yén mané mati tanem ba jelas sing mentik. Bapan ci nu idup. Nu. Bapan ci tanem. Coba tanem bapanya, iya mentik. Yén nyak mentik nyena buah cang desik. Eh, to ngudiang nanang cang nagih matiang ci. Iraga jak telu manyama mranyama jak pat kelangkang keyboardé. Ci sing lah bapa, ci sing lah bapa, ci sing lah bapa. Anggaplah nanang cang to nanang ci. Anggaplah nanang cang nanang ci. Ajak unyung runguan. Ajan to. Mémén ci nu idup. Nu, nu. Mémén ci, eh? Nu. Mémén ci, eh? Kéngkén asan bang cepok-cepok nanang cang. Hai, ih, aduh, nah, ih, jijik. Si, misi jijik. Nyak mémén cang, eh? Mau nak mau ajak mau? Bang, cang nanang ci kadung mémén cang HIV. Apa dan gitu? Nyakit. Penyakit mémén ya, wé. Tapi daripada mémén iraga jak pat, ané paling hébat mémén ané Panyul. Nggih. Bisa ngeliak. Oh, nu hébatan mémén cang. Bisa mesti ngeliak. Bisa ngeliak. Eh, sing tawang mémén cangé, ci ngajak rerama, ci. Dini nyatuang mémén bisa ngeliak ditu. Mémén cangé biar kéto kanti umur panjang cara jani udah apa? Apa? Supir traktor. Sing. Mémén cang bongol. Mémén cang bongol, nyén nyeritin sing dingeh, makanya awét umur. Sang Suratma pang kuda manggil, sing dingeh. mati bapan cang sing bongol. Bapan cang mati itu kan karena sakit kecil sebenarnya. Sakit apa? Sakit sepele pidan. Cak dinga cang leper ngap. Sing. Oh, sing leper. Uluk tuh. Kengken, kengken riawat né tuh. Riawat apa? Kéné né tuh. Riwayat. Bapan cangé mati sing karena leper tuh, berita bohong tuh. Men karena kengken? Pikun. Nak pikun. Pi jumah cang liu nak pikun kejani umur panjang. Berarti jelek pikun bapan cang, nak pikunnya kronis. Sap mangkiang mati. Kan semangat biasa mangkiang udah sap ya mati akhirnya. Bapan cang. Makanya panak cang ajak cang pas ngelinggihang tuh, panak cang ajak cang kéné. Oh, doalah sama kakek, kakek. Doa ya kéné. Takon cang panak cang né paling. Kengken? Kamu kok lama berdoanya? Apa yang kamu pikirkan? Kéto panak. Adik pingin doa biar kakek dapat surga. Nanti adik sukses. Adik mau jadi apa? Kéto. Mau jadi dokter, kéto. Ah, dah bangun. Ih, bang, cang. Jeroné Pak Dokter tuh nyidang mapunia obat, nyidang nyegerang anak. Jelek, jelek. Adi jelek orang sih. Tapi bingkil mara lu. Oh, jadi bingkil. Eh, bingkil kuda man penghasilan nih dokter, liu man penghasilan, Nyul. Jelek dokter, eh. Eh, apa dari dokter ngidang muka praktek, ngidang ngelah apotek, pasti bingkil apa mesti oli kan? Kenyataan nih. Maksudnya dija jelek dokter, eh? Bapan cang ke sekelam to, aba cang ke dokter mati kanti. Maksud sih? Montor cang mati, aba cang ke bingkil hidup. Niki cang takon ja ci. Ugan bapan ci gelem ngujang sing ke bingkil aba ci. Sing ditu nak ganti busi ya seherné selengar bebungut bapa langsung. Awak ci dokter ngelah kapasitas kerja bingkil nak lén. Bener. Bingkil tuh urusan montor. Tapi gas puan cang ajak mémén cang ke dokter magenep takon. Maksudnya? Cang ko isin dapur cang obat abet ke dokter, eh. Maksudnya kan? Ibu punya gula kenyang cang, ketak pesan. Ingkén maksud dokter cang kopi cang lah cuma kenyang. Cek dokter tuh jelek tuh. Maksud dokter, ibu punya gula, ada penyakit diabetes sing. Tuh takon ja dokter itu. Cang sing nawang ngujang gula cang tagih. Tuh kan dokter ané meriksa mémén cang kan cang pedih masih. Oke. Ibu tahu mémén cang bongol tuh takon sapunapi, Bu, napi sungkan kan nengil mémén cang kéné. Coba dokter ya, nak kéngkén ibu niki jak ngoto. Orin cang bongol kéto. Makanya sang Suratmo sing ngidang ngurusang tuh. Tapi cang bakti kéné rama. Bener. Yé, yén cang sing cereci. Ngelah mémé nu besik, mémé ci awak-awak ci. Yén cang hormat jak mémé. Mara mai mikir ngigel, rainan bin puan. Au. Bekelin dah rama. Bang ci pipis. Yé, busan bebang cang pis némék pipis 2 juta kété yang cang mémé. Wih, hebat ci ngap padahal ci gagal. Bangga cang ajak ci swargan ci mantung ah. Dia cang bang swargan mati cang malu-malu. Langsung kéné mémé cang, rahayu, ci ngapang kéné ci dadi panak biar ci sing lolos ugané tapi ci tetep bakti kepada mémé. Weh, restu ci bang. Yén suba nganti mémé ngomong gitu pasti apapun perjalanan kita akan sukses. Begitu lagi uliang pis 2 juta. Abo, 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 mémé bong lah, ci ngabo bang panak masuk. Wih. Bang gedé ngomong SPP, gedé sing ngomong SPP ya gitu. Ada sing. Sing nyak masuk bolos kan. Nyén bayar SPP. Ada. Di luar negeri ya soal. Sing ngidang di masuk luar negeri sing lah biaya jani. Panak cang di luar negeri masuk. Hah? Sing. Di Jepang. Ah, sing. Di Malaysia. Sing, sing. Paling kuat ada di Malaysia atau Singapura, Singapura soal. Sing joh tuh. Dija masuk di luar negeri tuh? Di negeri sing man. Eh, di swasta gitu nah, eh. Ke luar negeri itu. Bingung cang mending munyin ci. Wah, ngomong aja ci, makanya harus hormat ya anak tua, mara ci nyidang orta. Oh, bang ci pis 2 juta. Uliang aja mémén. Tapi tak jemak ci beno. Sing. Apa, Mé? Apa artin sekayan mémé? Mémé adalah seorang ibu. Ibu insan budi utama. Benar. Yang melahirkan cang, kanti cang kelih bisa ngalih gaé jani ngelah menganang mémé cucu. Apa artin 2 juta? Sing ada artin apa, Mé? Bikin usut nah, cang. Usut. Hebat, hebat. Rahayu, rahayu panak mémé pang seger, pang tetep nyidang. Saja cang, makanya cang makena nempo sengap tuh. Uliang ta, ci ngaba 1 juta, mémé ngaba 1 juta kan beliau nih. Apa cang berlebihan? Wih. Cang berlebihan mana apa? Jok bukan apa-apa kak ketong. Sing, sing. Cai ngaba? Apa mé kak ketong? Belagas aja cino. Bila perlu mémé nagih ben ka bang, bang bila 500, sing, sing, sing. Apa cai ngaba? Bangga cang ajak ci ngap. Langsung nah cang isi adéng-adéng majalan. Dija ngigel di Dista. Nyén bangga sesari nyén da nyén jemak. Ah, benar, benar, benar. Serius? Kéto mé. Eh, ngap, ngap, entas malu. Cang ngipi cotot lipi bisa nyo. Maksudnya? Benar memang rezeki sing jemak sari sing buung cang. Sing cang nak borin ya mémén cang nyéminjep ngigel di dauh pangkung nyenak nyama ditu gurun ci ditu. Da nyén ci nyemak sesari ngidi olas. Nah, nyak timpal orin nyemak pang sing ci nyemak. Payu lipi cotot lipi bisa nyo. Padahal bebuung rencana ngipi cotot lipi. Di kapuk gebang nyemak nyenah, ci da nyemak nyén di sisi tagih kéto. Belantas kéto. Nah, nah, nah. Jalan ci ngigel. Majalan ngigel, majalan. Makasih, Mé. Jemak cang liman mémé. Mak rahayu, Mé. Salim. Salim, ci. Hébat, ci. Langsung mémé cang ke kamar. Oh, ngejang pista. Oh, cang nyemak tas, ya nyaluk tas pesu mémé cang ngabuk katik sampat. Éngkén maksud mémén kéto, cepak barang. Kéngkén, néné. Ajan. Cicing ci kéto ya. Adi opak di. Ci ngemang pipis 2 juta kén mémé misi cara mesebeng lagas to. Pipis betén galengé 5 juta nyén nyemak. Pisané 2 juta té dija bakat ci. Betén galeng, eh. Nyén ngelah. Coba sing tawang. Ternyata mémé ngelah. Begitu bener ci ngorang ci berlebihan, man. Meh, apa, Ben? Oke, Rahayu pejalan ci ngap. Apa rahayu bejopé katé sampat ngené ketak belajar ci bobok. Saja bencol ci. Pipen. Sing dadi bencol ulian cang TK pidan. Oh. Guru, Pak Guru cang kan asli dini. Uli Dista. Guru TK cang pidan uli di jumah. Guru SD cang Pak Brata. Di jumah né? Né dauh né. Dangin kéné dempet jak umah balian to né sakti to. Bapak pusat air to. Apa? Pak Sumur to. Ané berat to. Ané kijo-kijo maélem biasan to. Adi maélem. Yé, Pak Sumur kan kijo-kijo maélem, adi mudeng, gitu. Mudeng maélem gitu. Eh, lengar keliak. Gitu kadang cengeng. Wadah situ. Bukan TK gitu. Siapa yang bisa jawab pertanyaan Ibu, anak-anak? Ya, gitu. Ya, Ibu. Selamat pagi, anak-anak. Selamat pagi, guru. Gitu, cang-cang kan. Cuman, siapa namanya kamu? Sengap, Bu. Gitu. Kamu bisa jawab pertanyaan Ibu, angkat tangan ya. Ya, Bu. Gitu. Makanan apa yang paling enak? Gitu, angkat tangan, cang. Saya, Bu. Gitu. Makanan apa? Makanan yang ada di giginya Bu Guru. Gitu, cang. Bu Guru cang itu nardon sila, nekatlah di giginya. Tuh, bocah kéné, mana ada, kata kéné Bu Guru. Don sela né, kamu jangan gitu-gitu bilang, "Ya, Bu, saya kan jujur." Belakang kamu diam, di belakang cang ngoyong. Memang ini bin cang masuk. Masuk pagi gitu, boh, mit balik di pagi. "Selamat pagi, Ibu Guru," gitu. "Silakan berbaris, berbaris. Siap, gerak, lencang depan, gerak, tegap, gerak. Satu tambah satu sama dengan dua, dua tambah dua sama dengan empat." Jelep ke kelas. Wih. Ke di kelas, bin cang takon, "Siapa yang bisa jawab? Angkat tangan." Gitu. Bin cang jawab, cang. Jadi cang siap-siap cang jawab. Tapi dulu, sengap. Makanan apa yang bisa, sing makan, apa yang bisa diminum gitu. Angkat tangan timpal cang. Halo jawab tuh. Susu, bin angkat tangan lagi, lagi, air, lagi, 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 Sprite, gitu, lagi, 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 cang masaut spritus, gitu. Ini guru, diam kamu, gitu, angkat cang. Ya, ya, Bu Guru, bin. Belakang lagi, di belakang cang bin ngoyong. Adi nguri-ngurian sini. Terus cang pelih orang ja Bu Guru. Sekarang siapa yang bisa jawab boleh pulang, kata. Wah, makanya cang mulih nih kita kena. Apa yang bisa disesep, cang menang limo? Weh, liu dong. Hebat, hebat, hebat. Halo. Oh, langsung, oh, timpal-timpal. Coba kamu di depan, cang, cang sing panggil-panggil. Oh. Coba kamu permen. Kamu biskuit, kata cang. Coba kamu sengap, apa bisa disesep? Celana. Gitu. Gua langsung panggil, "Siapa bilang begitu? Sini kamu!" Gitu. Gue ke muka, cang. "Kenapa kamu bilang celana?" Gitu. "Ya, tadi malam saya dengar bapak sama ibu begitu, buka nak celana, sesep pemen." Gitu. Ih, aduh, ngomong gitu. Ih, pengen. Mana gitu? Semeng peteng dinga cang bapa cang. Mai jani, Bu, mai jani, Bu. Ah, minjep sengak konden pules. Ah, jani, nana buka nak celana sesep men. Tuh, Bu, langsung. Eh, sing celana nih sep-sep nyap. Apa nih? Tengah celana, eh, misi permen Relaksa di kantong celana bapan, ci to. Oh, kadang cang lollipop tuh. Ci jadi tulis gitu. Kartu, "Bu, kamu jangan lagi masuk," gitu. Makanya cang sing masuk. Kalau cang sing masuk-masuk. Adi bisa? Bencol nah cangé. Akhirnya cang kanti timpa cangé kelas 4 SD. Ci nu kelas kuda? Cang nu jumah ngoyong masuk-masuk. Ci masuk-masuk. Begitu cang langsung bang rapot, "Kamu sudah lulus," gitu. Langsung ada banding lawan cang. Hebat, Cing. Bapan cangé preman pidan. Di tamu titi? Yé, yén ada guru banding ngopak cang keles rab umahné. Karena preman nanang ci. Yé, nak yo menén umah bapan cang tukang. Oh, ini nuk ada ci. Begitu kelas 6 hukum cang. Hukum. Cang sing bisa maca. Kenapa lulus? Nanang preman. Saja. Ada apa nih? Oh, bu kelas 6 lulus hukum cang gara-gara cang sing bisa maca. Maca apa? Maca Pancasila. Adi sing bisa lima gitu. Mana bisa nak gitu, asal besing ngoyong kéné, nulis sing bisa, maca sing bisa, yang penting rajin masuk, lulus. Cang maca sing bisa. Pas upacara, "Kamu upacara?" "Ya, Pak." "Siapa sekarang lagi premannya?" Bebati bapan cang kan. Oh, mati nang ci. Oh, begitu. "Kamu besok baca Pancasila?" "Ya, Pak." Gitu. Hari Senin tuh ci baca Pancasila sih. Cang sing bisa maca berpikir peteng né melajah, cang maca sing harus bisa-bisa. Semengan upacara nak jam 8, Hah? Cang jam 6 di sekolah. Adi gitu. Pang yang nah rajin teka gurun cang. "Kenapa kamu pagi-pagi di sekolah?" "Mekemit, Pak," kakek. "Ya, ya, kamu nanti upacara." "Ya, Pak." Oh, ci maca Pancasila nih. Cek kéné cang telah peluh pesu, jujuk cang. Hah? Upacara dimulai. Pasukan menyiapkan seluruh pasukan. Siap, gerak, oh, nyebur siap. Cepet pedlak tek peluh pesu. Oh, sing ada besik gendingah cang. Apa? Pembacaan Pancasila oleh petugas diikuti seluruh peserta upacara. Weh, ci bo ngalah tugas ya nih. Ngidam cang maju seret. Cep, maju cang kéné. Mara buka mapé mabalik Pancasila. Badingang cang kéné. Makelo cang berpikir sing masih nyidang maca tuh. Pasti berdoa, ci. Berdoa ngidam cang. Biasanya mengawali lalu apa ada pekerjaan dengan doa. Benar. Bapan cang kan preman. Saja. Yo idin doa. Cutuk doa bapa. Tulungin cang bapa. Bapa dija ja ngoyong di swargan. Pang nyidang bantu cang mara buka nengok muan bapan cang. Kéné yo. Biasa kan yo. Bin tegep cang mapé, bin buka cang. "Cepat baca," gitu kepala sekolah cang. "Baca cepat, baca," gitu kepala sekolah cang. "Siapa?" "Pancasila." Dua ciri si bisa pasti bisa. Besaut konyangan Pancasila. Satu, dua, tiga, empat, lima. Tidak ada perubahan. Gitu. Akhirnya cang mukum be 1 minggu. Cek hebat lah doang, cing. Mana sih ada perubahan tuh, kemudian tuh ubah ci bin. Yén Pancasila kan diubah ci, wong negara sama dengan iraga ketika sebuah sastra, sebuah kebiasaan, sebuah pitutur, dan sebuah uger-uger yang diwariskan oleh kita dini ané madan di Dauh Pangkung, kita rubah, pasti akan terjadi gejolak dalam sebuah wilayah di Dauh Pangkung. Maka tetep iraga paras-paros. Tuh jadi magending. Magending nih. Yé. Nah, orang ngibur mai. Ya takon dua begending Panjul. Yé, nok kan. Si bisa menyanyi. Pasti bocor ngabuk keyboard nih, klontang-klonteng kita kan, bongan sama, tuh, nah, halus aja. Apa cang, ya tawang kéné, klontang-klonteng, klontang-klonteng, do aja mai. Nah, menah. Apa? Cang aja anda kenalan bosnya kena gitu. Selem gitu. Putih dah itu. Wah, cip, selem tuh, no. Putih. Putih tuh. Pun buka katih. Ngoyong namping tembok, dangéné jeg lumut, mula jeg menyatu, jak kulit, ci. Magending, magending. Ci, magending. Magending, nah. Bisa magending? Sing. Hah? Bisa magending? Sing. Yén sing itu makipekan, yén bisa itu manggutan. Bisa, bisa. Ah, apa balik? Bisa magending? Balik, nah. Eh, sing. Bohongnya mau balik. Engkén carané maling baong. Bisa, Pan Sintia, Pan Sintia, Pan Sintia. Nasi uyak cicing duri. Aqua, aqua, kene aqua. Majeng Sintia, mangda ledang mamendak Ida Betara Wisnu, duaning bungut pergina bedak-bedak. Cocok buyu ngurusang yéh. Adi gitu. Panjak Betara Wisnu jeg selem ka ukud. Nyéng. Jam kan kuning sik ngenang. Jadi aji pansintian. Cang ngelah, cang ngelah. Majung-majung pansintian tepaeng teko yéh. Walék-walék ci ané mulih no. Wong bakal maan yéh né. Cang nak éran dini sebenarné. Adi éran? Sing cang ngelah guru dini. Awét sajan guru cang uli pidan montok gedéné kanti jani montok gedéné. Ngelah panak bori curu patung bayi Saka. Makanya uli dini tu nak onyo imut-imut. Kira nyaman cang magaé di Tanggul Titi, di nya kebon, cenik sajan cing. Cenik kan model tu. Cang berpikir ya negak nyelak cek cekot, dija macelep tu. Dija magaé jani di Tanggul Titi, ngelah tunangan ditu bin gitu ya. Nyén ada aku. Cang semalu walih kéné. Eh, Pak Man, Pak Man, Pak Man. Sambilang keto gigis gua ngomong. Pak Man, Pak Man. Tuh. Yén ta mani ngaben perlu sing apa ke sétra? Adi sing? Teflon anggo lebeng. Katén cing telur mata sapi nah. Nah, ora nyaman jani nak serutu. Adi makelo pansintiané. Ngak, ngak, tok mau ngak. Iya. Ayo, lemo ngaman, lemo. Bahaya, bahaya. Adi, sing lemo amat lemo. Awak ci nak ngenyonyonin tu jelema sama jelema. Jelema sama jelema orang ci. Aduh, pansintian kresek putih apa ngenah akhirnya berjalan. Pegat ngenah kresek di lima tu dia. Wéh, pansintian kékén kaé ngamah tu ya gedé saja. Ngoyong malu. Beli pansintian di zaman kaos kaki tu. Yén kaos kaki. Tuh. Eh, kulit melok biru dongker not. Ki alus nate-nate ni alus-alus cicak kaos kaki. Sing, bayang lu. Sandal biru, kamen tangi, saput poléng, udeng gadang ijo. Dah, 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 ya, mayah raga sana, Bu. Cado sih, iyo gén, iyo gén. Gén, ya. Nah, nah, pe pansintian bagus mula. Bagus. Ya, sing ada pansintian, cek sing mani. Ya, cak makasih pansintian. Suksma pansintian. Eh, penyurian cokor, eh. Apa tuh? Matan batis nih. Bes halus sih, bener matan batis, matan batis. Bener pansintian nyiapin dia. Iya, ngaba amplop itu. Pansintian mula bagus. Bagus, bares, ben sih. Bares, ben aro, di makenyem kéto jak gigi kan kena. Ci taén nepukin tai di tukadé. Iya, itu memang tai. Kelengsut di batu, eh. Nggih. Kéto beli manang sintian misi camas. Nyala, menyala nang. Tuh kéto macem-macem. Tuh, nggih, nggih. Takonin ibu tuh kerja. Matimbang. Dika cang ijo nggih. Okané be kiap. Hah? Anakné kiap, ibuné makena balé jebin kéné boong panang. Néh, tuh. Pragat pura mara biasa tuh. Eh, nak lén tuh mau tenang, Cik. Begini, begini. Sip, begini. Begini. Panyul liung nawang lagu. Kuda nawang lagu, Nyul? 300. Ané apal? Mesti. Bisa, Cik, magending sekan. Gending. Yoi, itu yoi. Woi, sombong. Gitu musik nih. Agak slow-slow. Agak slow. Yoi. Yoi, bungan sandat. Eh, pero bungut. Sekana magending. Eh, kunci B. B. Bangsat, Nun. Yo, kan bangsat. Magending, ada magending gitu. Si bisa magending. Nggih. A, A, kunci A. Semut, semut. Maju kencang kayang né, ibu kakutang kayak rasa. Ibu tim sukses kayak aja kalah mana kayak. Tuh, badan tim sukses yang gagal. Maksudnya? Ya sukses, lo gagal. Kita kan itu. dadi. Jani pemilihan ya. Pas 27 November jani bo ci kalah. Saja no. Tahun lalu saya kalah, tetapi hari ini saya menang bisa menghibur semeton di Mangku. Kena politik itu suba liwat. Ba liwat. Ba liwat. Jani raga menyanyi uling jani raga tidak pernah membicarakan politik. Karena gini, politik itu kan hanya sementara. Saja. Jani gumi kéné harus iraga milu kéné. Benar. Bin mani gumi kéné harus milu kéto. Saja. Karena politik itu hanya antar waktu. Antar waktu. Nah, jadi magending dia ngomong apa? Adiknya untuk saya hano. Oh, jok. Ya. Do, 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 caca deh. Ada gitu. Oleh menyarwani kurang ini. Ya, ukuran uli Banyarwani, ci uli Banyarwani kok sing nganten-nganten. Dini aliang ibu kurenan pangané beragam yang penting. Cang nak bingung makena ngelih jodoh, nah tapi kéngkén cara ngelih jodoh tipe kéngkén, Yul. Nah, minimal wow. Aneh. Betawang cang pasti ke aneh baju tuh tepuk cio. Ada odah baju coklat. Di samping tuh baju barak tuh. Sing baju barak. Tuh. Baju coklat. Di samping odah tuh. Coklat. Grey itu, warna grey ada. Ternyata benar, Ngap. Engkén. Cintanya dia membutakan mataku. Engkén sini. Uyang-uyang batis, Bu. Nas uyang-uyang mah batis jeneng ci. Yén to cewek kéngkén ada ente. Tipe cenol. Cenol. Cewek bahenol. Yén ada di belakang, belakang baju putih mau tuh. Tuh ada nganti ngeling, ada NC itu nang ngebot tisu ngeling nganti. Ya ngeling cuma ngeling ujang dini mau ngeling nih. Malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing. Tuh nyén ajak maperkara adi sebet gitu adi. Aja adi ngeling. Yén to mau to nih baju putih tuh. Polisi. Polisi kéngkén. Polos dan seksi. Yén ke ané baju ungu nih di belakang bapak nih. Polwan. Polwan kéngkén. Polos dan menawan. Yén ibu ané memasker jakak mangku tuh. Ona bébék di alun-alun. Apa tuh? Nyonyo lepek layung-layung. Om sudah om swaha, wah mati sudah om swaha. Tadi sing nyatuang kéto. Wanita itu harus dihormati. Contohnya? Setiap masa, setiap zaman karena wanita semua bisa hancur. Maksudnya? Zaman Kerta Yuga, gumi rahayu, sing ada nak memperebutkan nak luh, sing ada nyatuang nak luh, aman, kerta gumi. Kerta gumi ini. Zaman Kerta Yuga. Tahu? Déwi Sita culik jak Rahwana, merica langsung ajak berdebat. Aba ke Alengka, masalah gumi. Zaman jani kan pengaruh Ramayana. Maksudnya? Karena Déwi Sita banyak tanah yang disita, aset yang disita, akhirnya benyah gumi. Zaman Dwapara Yuga. Ah, zaman Dwapara Yuga. Pertempuran dua keluarga besar di proses Mahabharata. Oh, Panca Pandawa. Panca Pandawa dengan Korawa. Ané ngranang apa? Déwi Drupadi lalunga kén Dursasana. Kenapa? Atas perintah Duryodhana. Duryodhana nuné? Oh. Petakon cang jak ci. Apa? Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Cang man balik dan maca tuh. Koné cara satu, ternyata Déwi Drupadi itu pernah menolong Déwa Kresna waktu tangan Déwa Kresna kena cakra Sudarsana. Salah. Benar-benar. Hah? Apa? Jawaban ci lantang tetapi miskin makna. Mana benar? Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Ané ngranang? Ternyata Drupadi berlangganan kain di toko Nyoman. Kenapa Drupadi sampai melangganan kain di toko Nyoman? Kenapa? Karena ternyata Drupadi iri dengan Krishna karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Nah, nih, kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Karena Ramayana bangkrut. Apa ya betan bungut? Zaman Kali Yuga, Kali Yuga. Karena seorang ibu juga terjadi masalah. Contohnya? Ibu itu adalah tanah. Tanah. Milah tanah makapling-kapling, matutup dengan perumahan, dibeton, disemen, natah mabatu sikat, sing ada padang mentik, sing ada tanah serapan. Benar. Akhirnya semua mengalir ke jalan, semua mengalir menjadilah banjir karena tanah terlalu jenuh dengan perilaku kita. Makanya di Bali itu kemudian natah nak pidan harus mentikin padang. Udah. Karena apa nih mentik jumah di natah itu penyakit raga sebenarnya. Tadi ci banding orang gitu. Yén pidan di natahé mentik soroh padang-padang. Padang. Modelnya punya don pido. Berarti raga sai nyakitan basang. Makanya karena setiap tanah, setiap karang membawa obat sendiri. Yén raga sakit basang, mau pasti don pido. Yén sai jampi basangé, jeg pasti don pido mentik di natah. Sai don pido. Yén raga sai ngelah sakit bangkiang, kolik, sebagai macam, pasti di sisin tembok iraga ambengan mentik sehingga gumbin ambengané alih bumbah, lablab, jangin kunyit, buku. Oto ada obat. Jangin gula batu, to obatné obat kolik, yén depin dadi kolik. Oh. Yén pidan sai makan rujak mencret, mencret. Ngajeng lawar mencret, saja. Pasti nyambu mentik di natah don sotong to bejek anggon ubat, sotongné kikih, nah, peres. Jadi cang matakon jak ci. Nggih. Cang sai alih ajak BRI, jak koperasi, apa ubatné? Nah, gampang. Anginang né dini di toko bangunan dangin né. Hah? Liang ibu gemok, gemok umahé. Kujang cang gemok, penyengker umah cang sing misi to. Nah, yén to. Aluh carané. Engkén? Lateng pulo. Aduh, lateng. Kosok di bungut ci nyak, apa tebel bungut ci. Ah, aduh to. Yén liu bermasalah ci kéto, lateng pemuluh di natah, pang liwat nak sing ngidang. Kan dua. Yén nu sing dang menyelesaikan, dini dangin laku di beten, di dista tuun kangin to. Ada tukad. Ditu ceburang ibu, anyudang ibu. Mani BPBD ibu ngalih, kolektor ngalih. Mamiu. Mamuit. Ci sing dadi. Adi ci pada-pada kenyat. Mencang dadi kenyat ya iya. Adi bisa dadi. Pato-pato mangku. Oh, mangku ci, Nyul? Ah, memangku biyen cing, ci. Mangku. Serius ci mangku jadul? Serius, mangku nih. Mangku ija? Mangku di Pura Taman Jumpayah. Oh, di Mengwi? Mengwi. Mangku Wayan Sastrawan. Dipanggil Mangku Panjul. Yén singkat nyén? Kunjul. Men yén ci? Kungat. Men yén cang mawinten? Kupuk. Cang bo taén mawinten, ngap ci pang kuda mawinten? Cepok mawinten, mawinten Saraswati pidan. Begitu mawinten Sari pang nyidang menék tuun milu ngaturang ayah. Nyidang. Begitu mawinten Dasaguna, pang nyemak nyidang nyemak swagina. Di Dasaguna to langsung misi matapak gana, pang nyidang dadi mangku, kembang Sang Hyang Rare Angon, pang ngelah guru, pang ngelah sastra, pang ngelah pangaji, ditu Dasaguna dan Sang Hyang Saraswati berbarengan, makanya ngigel nyidang, ngayah di pura man, ngalih gaé payu. Men ci pang kuda mawinten? Patuh aja yo. Icek liu mawinten ngap? Masa? Sing berhasil-berhasil. Wah, di bisa. Man cang matakon ke Blumbang, cang matakon adi. Ané Blumbang, ané Pedajanan, apa ané Bedelodan? Ané Bedelodan, taén Pedajanan. Yén sing tepuk jalan itu, dini di Pangkung Karung laku matakon. Serius yang ngomong. Karena sing nyidang matakon di Keramitan. Adi sing? Karena barian roti be sing nu. Nah, tuh, Bu. Dari toko emas Raja Buduh. Makanya cang bo ke Blumbang matakon lebih kén panglima mawinten. Ija matakon di Blumbang sedi yoga. Aduh. Yén ditu ci meluasan jeg joget agé. Cang ngomong seken nih. Pang liu bo mawinten sing anu dadi mangku. Adi bisa sing dadi mangku, kéngkén lah ceritané toton ci. Cek ngerepet bungut adi bisa sing berhasil. Ternyata Ida Betara sing menceg. Huh, adi bisa sastra kuang. Ah, sastra. Pengrajah di gidaté koné. Wapal. Pengrajah di tangkahé suba. Gidat cang. Rajah di pipi suba. Suba onyo. Rajah suba. Onyo merajah. Lagi lelata suba. Suba. Di caling suba. Suba. Di pala suba. Adah. Di tangkah suba. Suba. Di tunun suba. Aduh, ngerti bulenan. Di pungsed suba. Suba. Wah, adi bisa sing nyak. Ida Betara sing sedang melinggih. Adi bisa. Kéné nah siang itu. Nah, coba Pak Sintia ajak berurusan nih. Hijau bener nih apa nih gitu. Doci beten negahin. Adi gitu. Sapih asané, Pok. Adi sapih? Niki, Tip. Oh, taluh siap Bali to. Yén to. Né taluh angsa. Monto. Aget cicik kujang jani ci mai, Pok. Éngkén? Nyak kesné ci mai ya. Éngkén yén kesné? Selaé besik, Pok. Apa ci selaé? Daksina. Né artis. Mantan Menteri Keuangan Bali. Yén. Ibu Sri Mulyani, terima kasih Ibu sudah hadir. Cek ngagen ci ibu meli bondres, mara meli kaca. Apa nak operasi? Di Adi Jaya meli kaca. Mara sudah operasi karatak to. Kira bapan ci petang apa sih? Makaca selem kéné. Ini mula, adi puun nasi. Makaca ribén nganggo makan. Ini, ini. Apa sih tahu Haji? Bungut iya tolih, bungut kaé tolih, boy. Bungut kaé nak tolih, kaé magending. Léak tunyel ké tas ibu ben poknya. Ketak pesan kaé, antam ké teras kaé ngin. Udah macam saru ibu nolih, panjul apa nolih di samping né, saru ja ibu. Da macam-macam ya sengap do je ci. Ugené pura pusek né tanem no, bakaré no. Bungut ci mula puun to. Pura pusek ci puun. Oh, gara-gara mangku, cang milih mangku baru kan to. Kan mangku nak patuh seniman cerita. Ngujang ke marga kali mangku. Hah? Ngujang ke marga kali mangku. Marga iya. Baru. Mangku anyar. Gitu. Ujang ke puri gitu benci. Pang cara dini ngalih mangku nak sejuk. Adi sejuk. Tis to. Ya cuma aja ya. Ye, makanya ya cuma cang nak agak gitu. Tapi yén makan dauhné da bulan-bulané nah. Adi gitu. Harus bulan Juli makan dauh mara gratis. Min Juli ya dah itu. Ngap. Ken. Binyep. Ada cara ngoto di pos kamling aja ibu nih. Ini aja ibu ada cara ngoto santai. Binyep kan ke kapal ngigel. Ah. Tekeling kapal cang jumah ci né pules. Hah? Tekeling kapal cang jumah ci né pules. Biuné batis. Apa? Biunan. Apa? Sing nawang bahasa Bali ci yén biu kayu apa biu susu? Ayo, ah, ah. Bediin ngamah, makanya basang gedé itu kadén sehat. Basang. Sarapan. Apa salapan? Lalapan. Yén basang gedé ini bisa penyakit nih. Hah? Ada bisa? Belajar diet uling jani. Diet pelajin to. Icang bo magenep bo diet to sing berhasil-berhasil. Apa minum ci dén? Herbal-herbal to. Oh. Ané serbuk-serbuk to. Oh. Sing berpengaruh to. Suud minum to bin keplus. Icang bo jani ada nak kéto ngegym terus, ngegym, mani suud ngegym. Ceruk gogoh potongané. Teori sederhana. Cincin carané. Ngamah bedikin meju kerengin. Kita suka asané to, Puk. Sing, ci ngomong kéto, ibu keras ci kedék. Cang suka nyobain dong, nganti belah kloset kedék. Halo, halo, makan pinjap kita kalau di dini kan ngayah ke kapal. Ah. Singgah ke Indomaret. Ngujang. Sunlight beli. Ada bisa Sunlight? Tuh, Bu Amah, tuh terbukti menyerap-nyerap noda tuh. Ada bisa? Karena di tulisannya misi kéngkén. Menghilangkan lemak membandel. Pasti nyak ciprak. Kondén hilang lemak, angkihan cang hilang malunan. Jek langsung beci berak kéné be mémén ci mamiut. Yén dini nak gending tuh pang bisa menyesuaikan. Maksudnya? Yén dini ya ada karya seka Santi. Oh, masa? Santi, cang kan pengalaman seka Santi. Kita dari seka Santi? Wah, 25 tahun mara masuk di HD melajah mawirama. Yén sing bisa di seka Santi, makenta nasé. Adi bisa, jumah cang ada sega santi, sing taén makenta biasa. Karena sing bisa milih gending. Maksudnya kéngkén? Iya, dadi sega santi, tolih-tolih tukang kopi. Cuma sega santi jelang adané. Maksudnya? Asal nu seksi konsumsi di muka glindang-glindang, dia dadi sega santi, ngoyong, nekak malu. Oh, gitu. Apa margiang, apa beras pesantiané, tancebang dukuné, apa mulai sibuk sega santiné, mara mulai masanti. Oh, yén kéngkén carané masanti pang magenep, Man? Panjul pengalaman. Oh, panjul. Iya, buat 20 tahun dadi sega santi né. Baca, Nyul. Wis. Wis, tuh, gayané bener. Saja nawang bedik-bedik. Serius sih bisa masanti? Yé, ke pura uwung, itu kan uliané, Mas. Ngartos kan lah, tapi tak. Oh, ngartos pidan. Nekesen. Hah? Nekesen. Maksudné kéngkén? Né juara peneges pidan. Cang pewirama, ya peneges, ci ngujang nekes. Misi metekesen yén masanti jumah ci? Sing nawang. Sing nawang. Sing cocok. Sing nawang. Ya, maranya. Bungut mangku mara cocok. Oh, mana? Ini winten main ah. Bocang sing bin winten. Ini daun nih. Iya. Semen Juli. Tuh ngamah, Non. Yén ci masanti kéngkén? Yén cang masanti ngalih bilih gending. Ida Ngwedang, Pak. Jaja, Pak. Téh, téh. Nasi kotak, Pak. Racun, Pak. Sing lanjut, sing gending monto kén. Racun takona. Bangka sega santiné. Harus di ané ngelok, oh, kan? Yén suba, yén ada pelih penyemak gending, magenta acara pisagan cang. Di dajan rumah situ? Ya, mara negak pengayah siba aja gaya-gaya nyemak purwakaning, biar odalan, biar apa. Purwakaning pangrip terum ning wana. Oke, ting, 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 ting. Ah, wedang, Pak. Hadang labuh. Jangan. Jajo nyemawin. Kartika panadangin. Apa mulai kok? Sari hangayon tanguli ketur. Jek pas di muka seksi khusus. Ring, ring, ring. Apa kopi ini? Kopi, Pak. Jaja, Pak. Nasi kotak, Pak. Jangga. Besuun nang pertanyaan marung orang. Oh, yang boleh, Pak. Langsung makenta. Patut jero mangku. Oh. Yén jero mangku yén sing celang répot. Maksudnya? Jero mare teh makala kenapa ci orin cang ngantebang daksina? Kenapa? Sarin daksina né panak liak. Kuda? Apa Ratna Mangali. Oh, yén ci yén ngantebang? Minimal tas berkos. Pas Sintia ngebo amplop. Hah? Misi to. Apa isinya? Anggon margiang caru né buluné putih to. Apa? Angsa. Angsa to kuda? Angsa. Yén bo angsa isin daksina né minimal cang dupa katih. Oh, dupa katih. Katih bener dua angsa to yén to liunang dupa, sing lebihan dupa kita sari. Kok katih yén banyak dupané lebihan, minimal ketan angka. Kuda? Ket. Yén 50 kéngkén mantrané? Oh, sing mesti kleneng. Sing 50 mau kleneng, kleneng i 2 juta jani. Man sari 50 sing 1.995.000 norok to kan di mangke, bangke mangkuné sing lunas kleneng itu. Yén pang mesti kleneng kuda sariné. Mal. Cek, ngéné. Nah, lah suara cang ilang pegat-pegat munyin cang. Yén numpang nyak luung klenengé, minimal misi kleneng to munyin Buron di carik. Apa? Tak, tak, tak. Tak, tak. Oh, satak. Tak. Yén satak. Yén tak, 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 tak. Memunyi ba langsung timpal kataké suud cang nglénéng matakon ya. Engkén. Kuda maan sariku tapi basa katak manggo. Kéngkén basa katak. Ini, prep, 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 prep. Prep, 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 prep. Gitu. Cang masaut, tak, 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 tak. Gitu, cang terus. Segal bayuné tuh. Yén Yén satak, sarin ciné kéngkén mantran ciné. Dupa pesel. Oh, pesel. Pesel pang nyidang ka di simpatan betarané. Bila perlu serati di samping tu pang magedi nyo. Tadi gitu. Yén tu nongol sing nyén ilang satakané nyo. Dupa pesel. Iraga ngisi katih. Orang ngowong mungkin 15 menit. Karena sari satak, eh. Nguyengang sastra uli di bibih Sang Hyang Aji Saraswati melingga mering tungtunging lidah. Wih. Oh, macelep dini di kolongané. Oh. Ring cantaling lidah ida ngauda raksara. Bener. Pang nyidang ke nabi. Nabi. Betén pungsed antara kelamin dengan pusat disebut dengan nabi. Oh. Om. Om, bin kedat, bin ngidam gitu. Adi bisa? Intip masih satakané nak pas melenjir itu. Om Samo Suamo Mahadewa Sarwa. Ayo, mana? Adi dagang es krim benci. Oh. Oh, mesti klénéng. Suamo, suamo Mahadewa Sarwa Pranitangkar Mamuja Sarwa Papiya. Aduh. Aduh. Yén satak sarin misi tedun, Ci. Apa tedun batis canget jang, Ci. Pakai mangku nyakin dong ini. Nah, konsentrasi mangku ni lo. Cek intip nak itu. Nah, jumah cang ada pidan kita cang taén ngantepang pecak sedang lu. Margiang dumun pasengap pejati ni nggih, kita pejati cenik tuh. Hah? Yang penting kan isinya genap. Maksud sini genap? Daksina. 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 Apa isi daksina nih? Gabah liwat. Gabah isi daksina. Gabah, ini gabah. Bersama Banyu Bening. Saudagar gabah dan ot tingkat kabupaten. Kalau ingin membeli kayu yang sangat utuh dan sedang, silakan ke Dagang Kayu Kadek Budi Arta Sedana. Budi Arta Sedana, toko bangunan terbesar, supplier dadi ngangga. Nah, kita makanya raga harus baca situasi. Situasi. Tahu yang subuh soros cerita Dek Budi nyidang ngaé toko. Nyidang ngaé toko. Ngaé toko bangunan segala macam asal bu ada soroh pelanggan ané demen ngangga. Hah? Duh iya bang menjaga. Ada gitu. Menyén porin dadong ané bongol ané cerewet. Amel nyemak kayu sih, mah. Ah. Nyemak kayu sih orang yang mati. Payu. Kayu, kayu, anggon reng. Oh. Nyén masang seng. Pangkati gedeg pelanggan, betawang ka nganggo to. Jumah, umah bocor. Oh, wah. Bok yak gacor. Main slot. Sing umah, umah tuduhan, tuduhan. Oh, wah. Sing ada don piduh, cek, kanggo, cek. Jak bisa langsung ambul pelanggan. Yén subuh ané bares-bares, sing perlu ke toko. Nelpon, terus cang gitu. Kirim semen 40. 40 tuh kéné? 40 sak, semen 40, bias duang truk, kayu iga-iga, duang paket, reng bin 14. Durian bayah. Bener, Dek Budi, honor setengah penyen raga bangin, Dek, gitu. Oh. Ci udah nganggo itu. Nganggo besi. Ngaé bangunan bertingkat jadi beberak besi ya. Tapi bangunan baru kan ini, Ci? Baru. Oh, di Ci. Hah? Jumah Ci nih? Sing di Pisaga. Maksudnya? Umah besing ada nu, buat umah besing nu, ci kada ci nu, umah cang mulai nu di Depok. Umah cang di losmen jadi. Wih, hebat. Oh. Yo gagal kalau jek sugih ci ngaku. Bungut ci sugih, tadi losmen. Misi losmen umah ci jani. Eh, ngapa sih misi losmen? Boleh kangin mencelakkan kau pintu sing misi tu. Lah ada kenot. Makanya naren kurangnya. Arohnya kangwanya kita aja gong nah, roh kayak jek lah aja ulang-ulang kayak ini gong. Yang di bonyang lagai apa punya jek kayak orang-orang ngigel nah. Aroh pang payu kayak main cicilan bijak stres kayak ini. Jek ada benang urin maju ngap, bayar utang pada mundur gitu. Eh, buah sana kenyal kayak ngotor nih kayak mulai nah. Main, Ami. Main mulai main makan sudah utang. Waktu. Ngoyong nih ngoyong. Apa ngoyongné di kapal memulai dadong sing nawang. Do nak kéto, yang penting kan doa jani. Doa kéngkén. Iraga mayadnya. Mayadnya. Di pura apa né? Pura Kayangan Ulun Banjar. Nah, né ané penting tawang ngudiang madan Kayangan Ulun Banjar. Ané ai, ada satuan né. Ngoyong di Ulun Banjar. Oh, di Ulu Banjar. Ulung-uluning banjar, mabayang Ulun Banjar. Dini raga perlu nawang, adi pura madan Pura Ulun Banjar. Ané ngranang. Nyén melinggih di Ulun Banjar. Nah, itu perlu tawang. Nah, yén di satua ané suba manut di kadi sastra keputusan Sang Hyang Aji, ané melinggih di Ulun Banjar, di Balai Banjar. Ada. Ida Begawan Penyarikan ané nguarwa ané sewengkon banjar. Oh. Dini raga perlu nawang, kadang-kadang makarya dija karya di panti. Nak ngujang, teg linggih. Iraga nawang sing kuda ada pelinggih di panti. Kan dini kadang-kadang semetoné takonin, malah merajan, kuda misi pelinggih merajan, sing tawang. Sing apal. Karena iraga ke mebakti itu hanya seremonial, nyakupang lima, suweta nunas bija, nunas tirta, budal. Ané penting yang kita lakukan, melajah uling mereresik. Contohné bersih. Nyampat pelajahin pang nawang cén pelinggih. Apa gunan pelinggihné, apa fungsi pelinggihné, sira melinggih di pelinggihné. Karena setiap pura, setiap merajan memiliki pelinggih yang berbeda-beda. Oh, patut. Setelah itu, Hah? Merajan ngupapira pelinggih, pang sing cara jumah cangé. Inggih. Masang apa pengider-ider, jak langsung apa palu menék, getok, tek, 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 tek. Sangket. Mani bogal sut Galungan, buka, oplek, oplek, oplek. Kadén ci kandang siap tuh. Oh, sing dadi. Sing dadi, begitu pura sudah diplaspas, Hah? Plaspas, plaspas, sing nu madan kayu, dia sudah bernama calon pelinggih. Oh, gitu. Oh, madan wangunan. Wangunan, wangunan. Membangun. Setelah wangunan terbentuk, selesai pemlaspas, Hah? Ditu mara diberikan kekuatan. Dikajekan ini si pengurip-urip merajah benané madan getih siap. Harus getih siap. Mengangon katik basé madan proses pebakuhan dan pengurip-urip. Oh iya, disebut makuhin dan ngurip-ngurip. Ditu mara bakuh, kuat, urip, tekek. Ditu mara ketok ben semeti. Tok, tok, tok. Pang tekek. Gisi, gisi, ya onyong, gisi, gisi. Gisi. Oh, gitu makna. Oh, setelah itu mara lantas proses ngenteg linggih. Pang sing suba sur kita kan mau pragat purané. Bener. Jadi raga mikir Galungan. Yéh, tiré kelés, pok. Pasangin. Tok, paku, tok, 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 tok. Mani besok ongkek, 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 ongkek. Oh. Ya, kéné bisa sakit sirah Betarané bin tempel, bin kéné jam mani Salonpas jangin pelinggih. Gitu yang di Bali sering ngawang. Nah, makanya kadang-kadang nak ngwastranin pelinggih, nganggon étika pang sing macelana ngwastranin pelinggih. Oh, iya, ini. Macam ini? Men ané wastranin melalung, Hah? Mani wastranin pang luung mawastra, iraga nu melalung. Oh iya, iraga iya, malu pragat. Yén jumah ci harus makamen. Harus makamen. Yén jumah cang harus ngaba jan. Oh, adi ngaba jan? Ngaba tangga harus. Adi gitu. Tegeh pelinggih itu. Wah. Jumah cang aja rumah ada gitu. Iya. Makamen ya kalau sing ngaba jan. Adi gitu. Mekelengok kéné. Sing pasang-pasang wastra tuh. Oh, tegeh pelinggih cini. Tegeh. Padma cini tegeh. Oh. Dija mabanten? Beduur. Beduur. Rong nih, oh. Sehari-hari duur mabanten. Oh. Betegeh nyidang mabanten duur. Kan. Wah, sing mungkin. Ulo, ulo. Sing ada unduk, asal bu pelinggih tegeh mabanten dija tawang cang. Betén. Oh, nah kadang-kadang iya cang. Sing kadang-kadang lo pasti nak Bali dija betén mabanten mah kalau Ci harus jujur, ci tadi dalam. Beduur apa betén ya banten? Nah, beduur rencana tapi betén cang, cang. Karena sing idang menék kenyel menék tuun. Oh. Tuh badané raga. Oh, boleh tuh. Tuh adané ngaé umah kéwala sing pulesin, ngaé pelinggih kéwala sing bantenin raga mabanten bener di dimuan pelinggih karena raga mau sepatu ajeng ja Ida Betara. Harus dirong nih, harus patuh ja muan raga nih. Jani coba ci berpikir bungut ci dija. Ini. Betén jang cang banten. Jit ci bantenin cang. Oh, harus di banten? Harus, nah, makanya madan nih, madan mua, makanya misi pengulak-ulak. Nih sirah. Oh. Nih pangkiang. Bener. Nih batis. Makanya berisi dari bataran, pepalihan, dan pelinggih. Duh, gitu kekedén. Iya, itu nih pang idang iraga jani pas ngaé tegeh sajan mabanten betén Sang Hyang siap ngajak Sang Hyang Bébék. Ada bisa? Nah, bébék sokek, kek, kek. Jek siap begini, to, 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 asal boci banten di, to, to. Oh, iya. Yén ngenteg linggih to. Ngenteg linggih mapadudusan hanya dilakukan 30 tahun sekali. Adi bisa 30 tahun sekali? Karena setiap 30 tahun terjadi proses perubahan generasi, apa buin masrana ban kambing, 30, 20, 30, telah yusan kambingé. Harus buin nyidang, yén mani nyidang ngelénang ngedénang, tapi da ngedénang gén, apa jani ba tancebang gén leluhuré, da anggon pang nyidang iraga tetep bukan sekalian besar, pang sing cara ngajeng. Kéngkén? Yén mula jani ngajeng piring, piring gén. Mara jani kejutang duang piring ngajeng. Oh, sing dadi tiba-tiba gitu. Sing ngelah makenta lantas. Belajarlah kita konsisten untuk sebuah yadnya. Nah, cara semeton ini. Ini kan konsisten. Konsisten. Bareng-bareng, bareng-bareng mayadnya. Bener. Mapeturunan-peturunan, bareng-bareng. Pada ma-5.000, pada ma-50, tiap bulan 50, ket, ket, ket. Akhirnya 2,5 juta, 1,5 juta terkumpul. Ngelah ané lebih, punia, Bin. Punia. Sing nyidang ngolah ban pipis, tenaga anggon. Punia masih ada. Oh, madan, ané madan punia ban pipis, arta yadnya. Sing nyidang ngelah pipis, sing ngelah tenaga, Hah? Pepineh anggon. Oh, dadi pemiatnya. Jenana yadnya bisa iraga, duké tiang masang ambu, pelih to, duké tiang masang wastra, kéné caran tapi bang contoh pang sing duké to, duké to, duké to. To dadi siap raga peto kan. Oh iya, raga ngemang parin, ngemang petunjuk, harus raga ngemang contoh. Contoh. Pasti raga bisa ngatur. Pasti cara dajan umah cangé. Hah? Wayan Dapat. Ada nasiné Wayan Sukerta. Adi bisa dapat ada. Karena setiap pada nak nyaté dapetang ditu. Nak ngelawar dapetang ditu. Makelo-makelo madan Pak Yan Dapat. Iya, ada nak megaé? Dapetang ilang. Pak Yan Dapat, bu makelo-makelo ka pura jani taluh masisa bin duang kerat ilang. Iya, apa pelakuné suud madan Yan Dapat. Nyén? Yan Rusman. Asal boya teka jeg Rusman pokoknya gitu ya. Makanya jadi, yang kebang, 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 nyuing kebang, ya Rusman teka gitu. Yang dini ada gitu, hati-hati gitu. Hati-hati. Nah, tapi raga Rusman masih nih. Oh, Rusman nggih. Ah, Rusman nasi yang nih kena seduk ke nih. Nah, kéné jadi naik. Nggih. Nah, ya kanggoan malu mudah aku ben ragus ben joh ke kapal. Oh, makanya titiang aturang suksma ring semeton panglingsir titiang, semeton sané wénten ring Dauh Pangkung, rahajeng nyanggra yadnya, ngiring. Ayua kita ujar apegas, ayua ngawe karna sula, lamakané sida labda karya ikang yadnya riwekas. Artiné? Da mamunyi kasar, da mrintah anak dengkak-dengkik di pura apa bin ngaé tersinggung karena pang nyidang ngaé yadnya labda karya. Kéngkén carané? Carané? Iraga bisa, iraga majalan, yén sing bisa ngoyong. Matakon dadi. Ah, matakon dadi lan bareng-bareng. Apapun yadnya yang kita lakukan, jelek orang bilang, tetapi kalau sudah berdasarkan persatuan, cara di dini yang Benar. Dauh Pangkung, Dauh Pangkung. Labda karya di sidaning ton sukses luar biasa. Nah, mudah-mudahan pang murah pangan, murah rezeki setelah iraga mayadnya makarya. Nah, tapi 6 bulan ingetang, lanturang yadnya bin pok. Komisi yadnya kéné, bin. Harus penglantur, harus misi bondres nih. Benar, benar. Cang setuju tuh. Tapi 6 bulan, ampura, stop, stop. Bin 6 bulan, tiang majanji sama tiang sami, tiang ten nunas jinah diki. Bin 6 bulan. Pokoknya kontek 1 bulan sebelumnya, kayak nika, tiang jujur, dak sina kan tunas. Do milu, do milu. Sing ci jeg. Cang. Di timpalé sing ngelah, ci jeg langsung pidan timpalé mara nyambang pipis, ci semalu dari tim sukses. Cang bin 6 bulan biin ngipi catat lipi. Bin 6 bulan cang ba matur, jaba Sintia, kéngkén carané bin 6 bulan, mai siapin daksina papat. Pragina telu, keyboard besik. Oh. Jangin daksina genep, canang genep, jangin pis bolong keteng-keteng. Pis bolong asli. Pis bolong asli. Harus asli. Asli. Oh, nah. Itu nganggo palsu, jani kan nak ngaben, ngaé Sekar Ura, pis bolong seng. Tuh sambahang mani nu mitis, rohnya seng-sengan di jelemané. Harus asli nih. Pang mabayu, pis bolong. Dia jangin pipis. Dia jangin pis kertas. Apa pin ongkos, ampunang. Pokoknya kayak nika, ten nunas pipis. Pis bolong nika anggon neteh bukti transfer nggih. Nika. Payu ngipi catat lipi, bin. Apa ngagen dia tepuk tangan di belakang? Nah, kéné nah, nyak rahayu nyén suéca séhat. Bener. Ayah-ayah iraga kan iraga ngaé program tetep ngayah. Bener. Tiap bulan ada ngayah besik dua. Bin 6 bulan nyén nawang dini lah nganggon program ngayah. Bener. Diastun bang ongkos. Diastun sing baang ongkos tetep ngayah. Di kaget nyén sing baang, telepon panitia bin. Pokokné tiang sing kéngkén, da tiang ngurus timpal-timpal gén ngurus gitu maksudné. Da ajak jelemané jelék ja bikasné. Dalem ya. Hah? Kang keyboardé galau. Mungkin. Mara suud jak mitrané tuh. Jangan ngomong begitu. Sing dadi, ci ngomong mitra, dunia perkapleran lagi sedang tidak baik kan ini. Lan, untung malu kirang langkung titiang Golden Sengap. Titiang Kapuk. Titiang Panjelimut. Kasarengin antuk Ompong nglungsur geng pangampura, rahajeng nyanggra yadnya duéné, rahajeng rahina Kuningan, dumadak dumadik, suécan Ida Sang Hyang Paramakawi kapica ring iraga sareng sami dirgahayu dirgayusa sidaning don labda karya. Om Santi, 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 Om.